Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр! Һорау биргәндәр, мосолман ипотекаһы буламы дип. Беренсенән, шәхси фекерем буенса, бәлки ипотека дигән һүҙҙе ҡулланыу бик дөрөҫ булмағандыр. Сөнки ипотека тиеү менән кешеләрҙең ана шул теге Сбербанк биргән ипотека күҙ алдына килеп баҫа бит инде. Мәҫәлән, кеше 1 миллион ала ла, ә түләп бөткәс ул 2 миллионға барып баҫа. Һәм түләгән ваҡытында ул теге шунда уҡ өйө өсөн түләй башламай, ә тәүҙә теге рибә, русса росростовщичество, ана шул рибә аҡсаһын э, бурыстың төп өлөшөнән өҫтәмәне генә түләй, шунан гына ул өйө өсөн түләй башлай. Мана шул була ябай классик ипотека. Мосолман ипотекаһы тейенсә, кешеләр ана шуны күҙ алдына килтерә лә аңлай алмай. Нисек инде ислам дине буенса рибә тыйылган бит инде, ә безгә бында кемдер мосолман ипотекаһын тәкъдим итә дип уйлайҙар. Ләкин, ҡәрҙәштәр, ысынлап та мана ислам дине буенса уның ҡағиҙәләре фиқһ буенса дөрөҫ ҡоролған низам, система буенса түләү ысынлап та бар. Мәҫәлән, кеше берәй ойошмаға килә лә, ә уныңа унда банк түгел инде, ә ана шул ойошма өй һата. Ул өй өсөн кеше түләй башлай һәм бәлки ул ойошма ана шул өйҙө осһоҙораҡҡа алған булһа ла, был кешегә арттырып һатҡан булһа ла, был ябай сауҙа. Ана шундай система, низам бар. Нимәгәлер уны мосолман ипотека тип атағандар инде, бәлки бик үк дөрөҫ һайламағандарҙыр атамаһын, исемен, ләкин ундай нәмә ысынлап та бар. Хатта мына Рәсәйҙә лә ундай нәмәне эшләргә тырышалар. Бының турала төплөрәк белергә теләһәгеҙ, ана шул иҡтисад фәнен яҡшы өйрәнгән һәм ислам диненең ҡанундарын да яҡшы белгән кешеләрҙән һорарға кәрәк.